So here we will discuss procedure and first part of procedure of southern blotting. Main steps include extraction of DNA, then its digestion with the help of restriction enzymes, and of course purification. So we get a sample of DNA which we want to analyze through this technique in this step. In next step, DNA which is extracted, that is separated when we run it through Agro's electrophoresis on the gel. तो DNA जो सैंपल होता है उसको हम रन करते हैं और वो डिफरेंट बैंड्स के अंदर सेपरेट हो जाता है ऑन जेल. देन इट इज denatured into from double stranded DNA into a single stranded DNA, and then it is blotted to a membrane. Then it also involves labeling of the probe. हम जो प्रोब यूज करते हैं उसको हम किसी रेडियो एक्टिव मटेरियल के साथ या किसी क्रोमोजेनिक मटेरियल के साथ उसको लेबल करते हैं ताकि उसकी मदद से हम अपना डिजायर्ड जो डीएनए सीक्वेंस होता है उसको आइडेंटिफाई कर सकें. और नेक्स्ट स्टेप में जो प्रोब होता है दैट इज हाइब्रिडाइज्ड विद द टारगेट सीक्वेंस so that it can be identified. Then it is washed, and finally the particular DNA of sequence that can be detected with the help of imaging technique. Here we will discuss first of all DNA digestion, how DNA sample is obtained. It is isolation and purification of DNA from some cellular material, जहाँ पे जिसको क्या हम देखना चाहते हैं कि उसमें हमारा पर्टिकुलर सीक्वेंस मौजूद है या नहीं है. It involves incubation of the sample with some detergent so that the cells they lyse, and in this way the macromolecules present in the sample they are released. Macromolecules like proteins, like DNA, they are released from the cells. बाद में हम जो प्रोटीन्स होती हैं उनको डिग्रेड कर देते हैं, हम जो लिपिड्स होते हैं उनको डिग्रेड कर देते हैं ताकि हमें एंड पे जो न्यूक्लिक एसिड्स होते हैं वो हासिल हो जाएं. Then this DNA molecule is purified from solution with the help of alcoholic precipitation, and then digestion of DNA molecule that is done with the help of restriction enzymes into fragments. Then the sample which is now digested into smaller fragments with the help of restriction enzymes, that sample is run on the gel through gel electrophoresis, and it is carried out, the separation carried out on the basis of the size and charge present on the DNA molecule. Larger DNA molecules are depurinated to change them into smaller pieces so that they may be transferred to some membrane. Acrylamide gel electrophoresis, that can also be used for smaller DNA molecules instead of Agro's gel electrophoresis. Ladder is also used here in the first well so that we can estimate the size of the DNA bands which are obtained after gel electrophoresis. Gels के अंदर जो हमारे जो DNA molecule होता है उसको स्टेन करने के लिए डिफरेंट डाइज भी हम यूज़ करते हैं, जैसे एथिलीन ब्रोमाइड है जो कि यूवी लाइट में जब हम जेल को एक्सपोज करते हैं या मेम्ब्रेन को एक्सपोज करते हैं तो उसमें हम यूवी की मदद से जो डीएनए बैंड्स होते हैं उनका हम देख सकते हैं.